Bienvenido a la Nevera Roja. En unos instantes atenderemos tu llamada. Recuerda que también puedes encontrarnos en el chat de la web o el correo pedidos@laneverarroja.com. Te informamos que por motivos de calidad, esta conversación puede ser grabada. Hola, gracias por contactar con La Nevera Roja. Si eres un usuario de la web, por favor, marca 1. Si eres un restaurante, por favor, marca 2. Para otras consultas, marca 3.